Em junio 1972, virino aperis en la Cedar Sinai hospitalo, e nenio krom blanka sangokovrita robo. Sed ĉi tio mem ne devus esti tro surpriza, tial ke homoj ofte havas akcidentojn ĉirkaŭe kaj iras al la plej proksima hospitalo por medicina atento. Tamen, estis du aferoj kiuj igis homoj kiuj vidis ŝin vomi kaj forkuri en teruro. La unua estas ke ŝi ne estis ĝuste homo. Ŝi pli aspektis kiel manekeno, sed havis la lertecon kaj fluecon de normala homo. Ŝia vizaĝo estis sendifekta kiel de manekeno, sen brovoj kaj ŝmirita per ŝminko. Estis katido fiksita en ŝia makzelo tiel nenature streĉe, ke neniu dento estis videbla, kaj la sango estis ankoraŭ ŝpruciĝanta sur ŝian robon kaj sur la plankon. Ŝi poste eltiris ĝin el sia buŝo, ĵetis ĝin flanken kaj kolapsis. De la momento kiam ŝi paŝis tra la enirejo, ĝis kiam ŝi estis kondukita al la hospitalĉambro kaj purigita antaŭ esti preta por la sedativo, ŝi estis tute trankvila, senesprima kaj senmova. La kuracistoj pensis ke estas pli bone reteni ŝin ĝis la aŭtoritatoj povos alveni, kaj ŝi ne protestis. Ili ne povis ricevi ajnan respondon de ŝi, kaj la plej multaj laborantoj sentis sin tro malkomfortaj por rekte rigardi ŝin dum pli ol kelkaj sekundoj. Sed en la sekundo kiam kunlaboranto provis sedativi ŝin, ŝi kontraŭbatalis per ekstrema forto. Du aliaj kunlaborantoj devis teni ŝin surloke, dum ŝia korpo leviĝis sur la lito kun tiu sama malplena mieno. Ŝi turnis siajn senemociajn okulojn al la virkuracisto kaj faris ion nekutiman. Ŝi ridetis. Kiam ŝi faris tion, la kuracistino tinkriis kaj ellasis. En la buŝo de la virino ne estis homaj dentoj, sed longaj, akraj najlegoj, tiel longaj ke ŝia buŝo ne fermiĝus sen ajnan damaĝo. La virkuracisto rigardis ŝin dum momento, antaŭ demandi: "Kio diable estas vi?" Ŝi klinis sian kolon ĝis sia ŝultro por observi lin, ankoraŭ ridetante. Estis longa paŭzo. La gardistoj estis atentigitaj kaj aŭdiĝis venante el la koridoro. Kiam li aŭdis ilin alproksimiĝi, ŝi ekiris antaŭen, alfundigante siajn dentoj en la fronton de lia gorĝo, elŝirante lian jugolan venon, kaj lasante lin fali surplanken, kiu anhelis por aero, dum li sufokiĝis pro sia propra sango. Ŝi ekstaris kaj kliniĝis super li, ŝia vizaĝo alproksimiĝanta danĝere al la lia, dum la vivo forvelkis de liaj okuloj. Ŝi kliniĝis pli proksimen kaj flustris al lia orelo: "Mi estas Dio." La okuloj de la kuracisto pleniĝis de timo, dum li spektis ŝin trankvile foriri por saluti la gardistojn. Lia lasta vidaĵo estis ŝi amuziĝanta komnili unu post la alia. La kuracistino, kiu postvivis la okazaĵon, nomis ŝin la senmienulino. Neniam denove ŝi estis vidita.